Renungan Harian HKBP Kamis 4 Mei 2020 Debata Pamalupon Turpuk Sadarion Markus 5 ayat 20 Ainina rohanado asal hujaman nanggo ulus nai malum do hilalaku. Debata Pamalupon di surat tondo di Evangelium ni si Markus na adong sahalak buru-buru na marsahiton bulan pola 112 tahun lelengna totu dang partikian na jepek di pakilalahon ibana sahit nai somalna maulo sahalak buru-buru na marsahit bulan tung sabulan pe dihilala ibana panahiti langan do yanggo bohina jala galedo pamatangna jaladang margo gobe yanggo ibana boido tagobathon boha hasitna dihilala ibana jala tungmat say dangol do na di tahun ni buru-burui siala 12 tahun ibana namar sahiton bulan saya makirim do buru-burui di hamalumon sian panahit na songgop tu ibana nang pesipata tarhalomong dorohana di pakirimonai alai saut do na nihirim ni rohanai ima di haroro ni Tuhan Yesus na tongon mardalan sian hutan nasida dong di boto buru-burui di haroro ni Tuhan Yesus pitor rodo ibana mandapoton Yesus jala di jama ibana ma rabu ni ulosna dong di boto buru-burui di haroro ni Tuhan Yesus pitor rodo ibana mandapoton Yesus jala di jama ibana ma rabu ni ulosna tungmat say balgado pakirimon dohot haporsewan ni buru-burui tu Yesus ala nido tidok ibana di bagasan rohana asal ma hujama nanggo ulos nai pasti malum hilalauku harwardo huasoni Yesus sian ulosna songgop tu buru-burui laos malum ma buru-burui dongan sahaporseon sadarion didok di batado marhite hatana asal hujama nanggo ulus nai malum do hilalauku alani i Roma hita tu Yesus laos tabuan maswaluhut aka panahit na songgop di pemataktai tu ibana nang persahiton perdagingon manang persahiton partondian pe tabuan ma tu Yesus tajalo ma hagogoon dohot hamalumon marhite huaso ni Tuhan Yesus ima marhite asi dohot holong ni rohana jala taingot ma di bagasan haporsiawan napolin di pamalum di batado hita amin. Sian buku si jahon si ganopari di HKBP 5 buku pajonok hamu matu debata